Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nang khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, John ruina 4, 1 khou rui 6. Jisu rui kaniw khou sa the, Nangniw lungc katuak riu, Ravguangc khou lwm o, akhou ni lwm o. Apu kai thangc nangniw bampui bam khang mpeyna nai e. Mi khou tei nangniw bam khang chamdalou khang ai tat ni the. Heikumhmei tei mak khwan ni thei, ai nangniw khou salou puni dina cho? Ai tatna nangniw bampui bam khang chamdalou tang e thei, ai nangniw ta guangla dat puni. Kumna ai bampui bam khou tei nangniw ni bam puni. Ai tatnimei bam thangc, tatnimei chaeng tei nangniw thay e. Poubauhmei, nang tabui thangc tat nina cho twmei aniw thay mak ge. Akumhna mi chaeng kiu aniw thay nina cho? Twna Thomas rui sa the. Jisu rui mundawna kakhou sa the, Ai hei chaeng kiu the, nchumhmei kiu the, khatni ringhmei kiu the. Apaan rui hamhna meic ganv khatna sini Apu pam tang ngam mak ge. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiangmei guay thiu, Nthanmei Paul ruina Rommei nunc khou ruina 5, karian ruina 3 khou kumna hylou e. Bumaengh Nthanmei pumtan paan rui nangniw tuang rigunmei tei mbu thau khang, rigunmei tiiloumei Ravguangc rui nangniw khou lwmmei paan rui neihlamei khatni chuzaenghmei nangniw khou tii padiklou diu. Aniu panty khou hei chaeng mak ge thei, tabui khou rui talou nu cho? Tabui thangc talou ni cho? Panty hei nganvlou the. Aniu khou hei nchumhmei mak ge thei, thow ta lwm nina cho? Aniu khou hei ringhmei laatow ni tu hamh e thei, lwm bammei kaba hei tabui tu cho? Ringcsuangmei laatow khang thow khou nai cho? Poubauhmei Jisu Khrista rui aniu khou salou e, kamei hei chaeng kiu the, nchumhmei kiu the, khatni ringhmei kiu the. Kumna kamei ruina aniu khang ramh kaguay hei kasiamhlou bam de. Gay tuang rana kasiamhlou bam de sa e. Kumna asei daw hei aniu khang hei COVID-19 coronavirus na lockdown swlouna kandih lungc bammei maansei panty khou hei ryanra tingchatmei nai padik bam the. Tuzang khang nai tang makmei ryanramei azuh, saengkak duikak khou khamnam bammei ni lung ryanramei azuh nai bam the. Rigunmei tei Ravguangc the. Meipou Jisu Khrista ruina asei tuang gaychamv khou John ruina 4 karian 1 khou salou e, Nangniw lungc katuak riu, Ravguangc khou lwm o, akhou ni lwm o, twna kamei rui salou e. Kumna aniu ramlwm hei titanlou khang nai, tikalualou khang nai e. Kummei kung kanmei ganv khou hei, kumna kariak latdanv kaluaimei 31 karian 6 khou ni salou e, Nangniw lungning ding o, khatni lwm gay o, kaniw ta ping riu. Nangniw Ravguangc Ringhpouc kamei kahak rui nangniw ta taanv chamlou puni, kamei rui nangniw ta mpatlou zat lak ge, salou e. Aniu ryanra tingchatmei saengkak saengdu khou khatni ginphay lan tatmei ganv khou khamnamloumei, ryanra tingchatmei, kailuang khou tuzang khang gatmei azuh nai bam the. Ringhpouc ruina aniu khang swmgayloumei lat salou e. Lungning dingna lwm gayna bam o sa e. Heikumna Kalumlu 39 karian 7 khou kum salou e. Kummei thei tabui ta ai rigun ni tha, he Ringhpouc, ai nang na ta rigun bam ni, sa e. Kaipouc ta rigunna bam khang the, lwm gayna machunna bam khou. Kumna Sam Kalumlu 33 khou karian 18 pa datmei ganv khou, Ringhpouc rui kalat piumei kaguayna ta kadanna zauclou bam e. Kamei rui tak makna nzian bammei ramzian khou lwm bammei nunc ta tei kadanlou bam e, twna salou e. Nzianmei guay thiu, aniu panty khou tingchatmei, ryanramei, azuh guang mung khou sini, Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu khang hei ramh gay tuang kasiamhlou bam e. Lung katuak riu, lwm o, lungning ding o twna aniu khang katiulou bam e. Nzianmei guay thiu, aniu panty khou hei katuak katitmei, ryanra ryanriumei guang bammei ganv khou hei, panty hei luai lana thini, tabui thangc tat khut la cho ta ning bam nuh e. Chaeng hei, panty chaeng luan hei zauhmei ganv khou hei luai ni kumna guang the. Hu khou hei, hu duan hei how dat mak khe. Kum ganv sini aniu guay rui na ninglou khou, taw hei guang bammei hei aniu panty chaeng luan khou hei chaeng dipna de, chaeng mbung ta kan tuang de, kadipna de. Tiki mi tei kadip ta luai pui ganv khou chaeng ntingmei chaeng nai dat puni de. Ravguangc rui na aniu khang gay tuang nai dat siamhlou puni de. Aniu lungning khou taw hei thow khou talou ni cho? Poubauhmei chaeng khou talou khou, thow khou lwmlou ni cho? Poubauhmei khou lwmlou khou, kamei hei nchumhmei e. Thow khou ringhmei nai cho? Poubauhmei Jisu Khrista khou ringhmei nai e. Kumna kakhou hei rigunna bam khou twna kabaihmei tuang the. Sei tuang gaychamv khou rui na kinglou bammei kaguay khou, Kaipouc Jisu Khrista tuang Bumaengh rui tii padiklou diu, neihlamei tii padiklou diu, rigunmei tii padiklou diu. Apui Meri rui ni aniu khang huayney nkhavlou diu, zaeng gay neihlamei kamei rui ni tii padiklou diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.